Night Fury bu male wakhalla na khanjin biruna local gi thang asina foreign gi mawongda tilho simatang tilho ka koloi sinjaba singa simaso sap maraba mawongda sanam masina sumbanda puzare sumbanda gi hanjare atoi boina cooking site on sel avada kangla mai hogat chare Kangi maning da mai gi mairi na lepta na yei bana maram oraga khang sajin lai Amka hana Mall Godown Road Bharatpur Rajasthan lagi lakpa Hari Vegetable Products Private Limited na saba engine hangam thau thau la yani khali Hari box nung leiba lok thungmana singbada manung da yari mahi gi mahi du thakpada kanai hainariba hari box maroi mapang la tilho na makok singaga तेज पत्ता मना अनि हुमखक सुरु नो छल्लगा थाट हजर तेज पत्ता सट खरबगी मतुंग द लौखत चरिबा मरोय तिलहौ मरोय थाट हजर खाजितंग नेम हौबसिजु थाट हजर खाबै लाए ओटपा तिलहौ सट खरबगी मतुंग द पाइखत चरिबा मरोय चनम थाट हजर चनम गी मथंग द लौखत चरिबा हामेन सिनबि पाइखत चबा थाट हजर खाबै लाए Otpa Sing kasi tang paikat siya ba? Thadajaba Abay la Otpa Insang ka sana ka daba maru marang siyang kara Thadajaba Kasi tang ka? Thadajaba Abay la Otpa Insang ka sana ka daba color ki siyang kara Otpa Color purak pa Thadajaba Kasi tang ka? Thadajaba Abay la Otpa Brahmapur Nahabam Laikai, Bhamon Laikai, Imphal is Manipur. Blue Ocean Academy na Sabiba, Madi Market Toba, Smile Company gi, Hygienic Dehydrated Products, Sirara Kongi, Morok, Akangba, Asuba, Karadang, Thadajaba. Khabei Otpa. Ising my sing kara, Hyzenzaba. Ot Kaiba. Sanakadaba Tungi Chankara, Naptamzaba. Yakni de vilai khang ta na purakpa hapsan jab haubi vilai khajitanga tha yum da takai jaba morok khara otpa tha jaba amuka su khitang kotpa tha jaba khajitanga tha jaba khabai la otpa kulantro mana amani paikhat jaba tha jaba tauhan jaba coriander na trana cilantro khara tang purakpa Thadajaba Kulantro madi cilantro animak tausan laga leishin kre Khabei la Otpa Maroi gi sang na asum na ma phone tarak aba matam pidrik tawrak aba matam amuk tang khak yeng jaraga pumna maktagi athoiba makok maruni makok amatang paikhat jaraga tausan jaba long thokre amaga paikhat jaraga 합천전 용토키바 시막 굽선전 후부야네 심 다오라 낙보자니 일단 굽선제바 맘에세 굽선제바 맘에 누가이테 하비바 야오 met 누가이테 보기 마로이 마빵나 안옥 굽나 굽선제 막꼭 각당나 수야데도 마사수 마루 오이도 마람 마드나 마사시무 부라가 강아시다 오로 핵다 해전제 가보이라 Otpa Fazana thungna namna ba Otpa mai gi sang sumaru oido khasik tang khak leitha jaraga kupta la kuppa chandraba kuptar yadab dagi chanaram dab dagi mukham moina laksale kuppa sanam ko amni dai munba ngai ba souba ngai ba saba ngai ba kabi dabi lai Manchanda Brothers Sonipat Haryana dagi lakpa pingkara chanaga dab changi khajitang khak sai masi sida Thadajaba singsu khajitang Thadajaba amuktang otlaga yengjo hari bok mapum dagi macha ama setok sare mabuk ki chang khajitang lokthok sare hai phetang sam sare khang da pure Thadajaba khabai la Otpa patak tau bu khang ni hek tak ka gi tau
Maram adunabo kabi da bi lai haise longge su tawi long bi da bi lai kabi da bi lai alu se sa da chaning da bane adubo masal lamagi mawong da pakna khaijari yani khan akhai ba lu pure phat hazari ising maising khara heijin jaba ana wat bi tan otpi khasik tanga munba ngai ba sauba ngai ba hauba ngai ba khang maning da piri ba mai gi sapu na kanman bana ingna hapki ba ising su Sauzalei. Tanja chana Khabei lai. Hai pai tang. Otpa kai boy. Yengjaba. Yakini. Wali. Ngahak saukini. Cilantro natrana coriander. Soizare. Cilantro jo hainai, coriander jo hainai, fadigom jo hainai, khomjin jare, thadajare. Kulantro la khang da song challe. Khabei la aroi bagi Khabei. Otpa kai boy. Khabei da asumna khara napa adi yarabane khale adubu khajikkan adum saboi kai boy thongboi kai boy thammaga loisinbi yare haubi bi lai thum yakpi da bi lai. Transformation in 3, 2, 1. Khabei ama sillaga lakshare haipetang Otpa hapthazab landing site ki hapthazab landing site la champra khara chilhau khara chanam khara landing site ki da makta thongza ki be inchang mathel landing site ki chak ta ekta paikhat chaba khara hekta haidha jaba as polap hekta tara khara bani ni sidi ta bai ta ba tare sina hari bobs saine sidi mai da thong ni na kamaina totkan asaba sidi kamaina totkan fu kam bata ahan bagi sakhom mahau di phange pumnamak yare thumju yakre morok sadre chap chabu matam yore lo sinjari